Una vitamina C. Yo quiero un vitamina sucio. Mi clon clásico, ¿cómo te atreves a decir vitamina sucio? Tienes 4 y estarás castigado. En este momento lo traigo. Quiero un juguete pendejo. Mi clon clásico, ¿cómo te atreves a decir una mala palabra y un juguete? Te quedan 3 y estarás castigado. ¡Quiero un juguete! ¡Por favor! Tienes 2, no hay juguetes en farmacias similares. ¡Comprame un juguete! ¡Venga!